Se kechelang asai hem along ta mek langno no langno asai si choklem rong pulo tangte, ilitum Karbi Anglong arlo, ilitum Karbi akhei along, ili so arlo atum ke konatlo kedo dam la, konatlo ke. Than ke lahai along hinang, ori pusi ne chethaklo. Anta kroikre, ahom abang si kroi ma si kroikredetlo. Mane abang ke selen abong aphan si cholangdinglo. Selen. So arlo atum aphan ke jontu jonwar api asonsi nangpinchongdetlo non ke. Dodun athai si avedetlo, ning dukpik, ning dukpik, ning dukpik an. Isomar chepathedunji. Lapu isomar chepathe chepadingdunji. Pathek keparedunji. Along ta emethang aphan mat anta kacheraikom pon nangji. Kachere pon nangji. Jangdun athai si avedetlo. Ning dukpik khangja. Se kechelang dam along, adim along amat ta mek langno no langno asai si choklem, lata bang akhei. Ili Karbipi aphan si, emethang adim ehem thekup along, ehem along amatsi, ilongle ephelang along amatsi bang nangdodun chot atum si, mek langno no langno asai nangchoklem pulo tangte, ning dukpik, ning dukpik alam. So arlo atum kedodun athai si avedetlo, kopi apotlo chechini renti nangpo. Karbi hijan, Karbi akhei angbong amat ta lapuson mek langno no langno asai keklem bangphu ke bat ong apotlo. Ilitum Karbi akhei angbong amat ta chinghon thekthe, chinso thekthe apotlo. Lasi bang akhei atum anta non ke nangrungdun setlo, ning dukpik an konatlo ne, non so arlo atum nelitum konatlo kedodun athai kedo la, konatlo non kejangdun alam ke. Ning dukpik, ning dukpik an labangso alam karjulong pen nanglitum ta arjupon tha, lake kepachorai pu alam ta kalilo. Langpon tha nanglitum ta. Pen ne tomtom pon mati. Tomtom pondet pen tomtom rai bo han pulo bhai, poisa avelang ne mo an kevang nangthu mo. Ke mo an nangpipo pusi ne bang pudunlo, amat tomtom rai bor abang ke ojok mo nangthumpo, phone nang contact po pulo, amat ke ghus pu adukan alongsi. Laksi ne chethanlo. Nangphu so-o ma pulo, so-o. Nahok aso athai ave, nephu si bang nangthengjeng asonsi chetheklong, nephu anvet keso neke. Nephu le nanglang-oi pulo, amat o ante biji hong pipo pulo, biji nemi lumbong nangpilo. Nemi lumbong nangpidet pen selen nangpilo, selen nangpidet pen nephan ningho nangjuprelo, ningho nangjupdet pen anke ne moka nangtumrelo. Ne bang pulo, nahok aso si nephan ke lahai along hinang, ori pusi ne chethaklo. Anta kroikre, ahom abang si kroi ma si kroikredetlo. Mane abang ke selen abong aphan si cholangdinglo. Selen abong aphan si cholangdinglo. So selen mentu si kejutpo ma pusi ne ri ar-e nasi nangkepilo. Anke biji ta hongni, laso selen abong lo nangpidunlo. Nangpire nanglo, neke hem chedampo, nang ga kelang, olangno si nephan nangklemrele pusi nephan nangpulo. Amat nephan ta ne pen anta ne mok anta nang-otrelo, nangphuroirelo. Nephan ne mok anta nangchurelo, ne pen anta nanglumrelo. Ne pen ne choi anta hong nangkechon ne, ne nangche-ot chomsi kevanglo. Inut amonit hala dovai kenam. Laso ahom amonit alongsi ne hong nangkechon nangkanghulo. Nang check up damthulang pusi nephan nangpulo. Nang check up damthulang pu nephan nang check up nanglo. Nephan ke nangphan ta ekbar nangpitha, nephan ke pusi nephan nangkechohanglo. Alam la anvele. Kechelang asai hem along ta mek langno no langno asai si choklem rong pulo tangte, ilitum Karbi Anglong arlo, ilitum Karbi akhei along, ili so arlo atum ke konatlo kedo dam la, konatlo ke kejangdun alang, konatlo itum kerengdun thek alang. So arlo atum aphan non akai non arni ante jontu api asonsi nanghokpon ronglo, nangtinpon ronglo. Akan keme aling, joike aling lapusi mek langno no langno asai si choklem ronglo, kebi aphan ta langding un-e, kethe aphan ta langding un-e, sarpi aphan ta langding un-e. Lapusonsi ili Karbi hijan angbong amat ta lapuson mek langno no langno asai kechoklem abangphu aphai batpik ajoine si bang akhei anta non ke nangrungdun setlo, nangphereredetlo. Ahokpet akangsai avedet titi apotlo. Halatum ta chini pame. Mek langno no langno asai le choklemdet sita ne jok vanji. Athe latum ahokpet nang-ingsai thekthe. Alangtum hijan amat ta lapusonlo, lasi ili ta choklemdun sita methangthe pu abang aning dokoklo. Lasi non aporlo. KSA asong do-an, mate kethe keding atum do-an sitame ingsai vek nangpo lapen ahokpet akangsai palong nangpo, kangsai sodak nangpo. Jongsi lapuson langding langding pulote mo an ke nelitum so-arlo atum ke nahok ta do thai si avelo. Lapen ilitum so-arlo atum ta kachere kenangsot. Chinilo kadokave ta. E-ok chekomrom, kedo kethak adim ilitum kejangdun chetorok lapen ilitum sungpik non akai non arni ke lasi cherepik nangji. Se kechelang dam along pusitame inutvet kedam nangne. Akai arni si meme eri chepon nangji. Hithi le dam pusitame, borva le dam pusitame, edon hem le dam pusitame, erap hem le dam pusitame, ma ilitum rong aje le dun pusitame eri chepon nangji, elok chepon nangji, inutvet pu kedam nangne. Non phosetlo pura kipudun aret pu ke kali, jinso dunduk sorlo atumsi chechinilo kesung ke. Sitame non ephrang kevangji along ke ilitum sorlo atum sitame cherepik nangji. Ili methang pen le cheredunde pulote abang ke nangchere thekthelo. Athe non lom akai non lom arni along ke monit aning pherai-et thekthe. Inut mesen pura kadokave me-et-e, inut henodak pura kadokave heno-et-e, lapuson thakthaksi. Lapuson mek langno, no langno, asai kechoklem abangphu atum ta aphai nangbatpik alo. Lasi ili sorlo atum kopi ahut lone kachetong, kodak tong kachetongji ne, koso ahut lone thangpu thekthe. Lasi ili ta kachere mek do nangji, kachesik mek do nangji, eri chepon nangji, elok chepon nangji. Mo het pulo tangte kachesong rap ari, non ason inutvet kedam ke jo. Se kachelang dam saline veklok. Saline chepibom ahut ta lapuson mek langno, no langno asai si choklem pulote, ari do asonte, alok do asonte, rapdun abang doji, nonke inutvet komatsi thekdun long ala. Lapuson thakthaksi ilitum kethe keding do-o ilitum along, lapen kethek kere atum do-o, lapen KSA asong ta do-o. Lapusonsi dak kachesong atum ta asong dopik lasi. Lapuson non ason kesung kepho ahut jongsi langdun dingding, cherapdunde, chetodunde, ahokpet pen ingsaidunde pulo tangte angrop chelonglokpo. Abe dunu thukokpo kaprek atum sita. Jo langnon hala ning choklem longbin longbam. Ili le choklem sita thangta nangchobut phun-elo pu angrop chelonglokpo, nangphereredetpo. Lapen ili Karbi atum sitame, ili Arleng hijan atum sitame, lapuson mek langno, no langno asai kechoklem, aning kehang abangphu atum sitame aning chelar nangpo. Aning chelarle pulo tangte nanglitum inut banghini keheno kachomatha atum ajoine pen kadokave Karbi akhei aphan ke lasonsi nangmathapo. Amethang hijan atum mata lasonlo. Oso thi aphan ta langdingde, sarpi aphan ta langdingde, amethang hijan atum mata lapusi mek langno, no langno asai si choklembom lasi. Amethang hijan amat ta choklembom ke sita choklemdet sita bang thangta chevive lapusi jui pongpang, pusi lo pongpang pu lapusi nangthekdun longlaplo, daksi dora pronglo mati. Lasi ili pen amatsi chere nangpo. Bangso alam arjan kaselam labang ke isi abang ke ilitum Karbi hijan angbong atum pensi chepame pon paphrang nangpo, ajat asai sitame ilitum chepakeng pon paphrang nangji, bang aphan pudam dengko. Lapen ili sorlo atum sitame cherepik nangji. Kedo kedam punoi, kedo kethak punoi, nahok sitame ilitum ta cheroktok pensi do nangji. Non alom akai, non alom arni, adin akai si meme pu chinilo pulo tangte ilitum arideng si dolo, chepamesenji, chepaheno dak lasi cherepik nangji. Lasi lapuson mesen mesen alam kachethan pon longji aphan puthot alam arjan longle chetong thunang. Lasi neli lam arjan pini ke ladak ansi neli rep-ik chekpo. Kadokave ta dome thakme.